n'est pas ma sœur et je n'ai rien au cœur puisque je suis seulement le sucre amer des péchés capitaux. Je ne suis pas noir, je n'ai pas mûri sous ce ciel qui pleut l'outrage. Je ne suis pas au centre d'un carnage d'univers, pas une barre d'onde dans le chien, pas une liaison d'injures à Dieu, pas une solution de prendre dans le vigne, pas une goutte d'urine cosmique, ni la morve du hasard, ni le pain quotidien de l'Occident, ni vent, ni cendre, ni fumier, ni feu, ni carbone, ni Sodome, ni Gomorre, ni cap, ni promontoire. Je suis puisqu'enfin il faut le dire, puisqu'enfin il faut le crier. Je suis un père, disons une bouteille, un litre de sang de Judas. Je ne suis pas noir, je suis la vie privée de Satan. Monsieur Sonny Laboutancy, où trouvez-vous votre inspiration pour écrire vos poèmes? Congo ou Zaïre? Donnez-moi ces deux noms, que je les torde comme une femme, que je m'en salisse le front, que je m'en salisse le sang. Avec Sonny Laboutancy, qui n'est pas n'importe quel écrivain congolais, qui est un peu celui, voilà, c'est pas celui qui a été reconnu en tant que poète de la diaspora congolaise. C'est quelqu'un qu'on a laissé un peu en marge comme ça, et puis qui n'a pas eu, à mon avis, comme je pense, il y a plein de gens qui pensent comme ça aussi, j'en fais partie. Il n'a pas été reconnu comme il aurait dû être reconnu. Mais voilà, c'est aussi un défi. Le défi, c'est de servir aussi la cause et la raison du poète. Échange de chimères, qui veut ça? Échange de silence, échange de voix, qui veut? Moi! Kabufie kamwana Congo. Ah, Kial. Notre engagement, c'est depuis la naissance, depuis le sein de notre maman, parce qu'on a grandi dans des pays où il faut se lever tôt et marcher debout. Donc il faut raconter des choses, dénoncer des choses. Et justement, Sonny, c'est vraiment le porte-étendard, hein, c'est un peu comme le mégaphone qui nous sert à transmettre ce message. Le tam-tam se lève pour tresser le vertige, mais ta mauvaise herbe des guitares croît dans ma maison. Oh, civilisation! Mwana
Nandi kupesa yandi mote, munu kupesa yandi mote, mote ya yandi ya kimpwanza mame. Je pense rouge, je pense blanc, je pense noir, je pense débordé, je pense à volonté. Je pense avec la force que j'ai trouvée dans le ventre de maman. Il me semble les croix, il me semble que les croix veulent donner leur tête à couper pour peupler les cimetières de thé. Je répète, thé, comme si ma bouche était maintenant une machine à fabriquer les thés. La pendule aussi fabrique des thés à raison de 120 par minute. Mes efforts à penser, blanc dans les pleurs à la manière des nénuphars, pour penser, rouge comme les roses entre les épines. Je pense rouge, je pense blanc, je pense noir, je pense débordé, je pense à volonté. Je pense rouge, je pense blanc, je pense noir, je pense débordé, je pense à volonté. Thank you.